Mark Little yn newid ddyfodiad o Yeovil yn cymryd y tafliad. Gwael gan y tîm cartra yn ildio'r meddiant. McManus ar draws. A'r bel eto at Ash Baker. Croesiad Baker yn ôl at McManus! A'i beniad o yn taro ffrâm y gôl! A di pen y bont dal ddim di clirio. Gwaedd am gico'r smotyn. Y dyfarnwr ddim yn cytuno a dihangfa ddwywaith i'r ymwelwyr o fewn ychydig eiliadau i gilydd. Absalom. Newydd ddyfodiad o'r Barri. Cymryd y gic gôl. Y bas dros yr amddiffyn at Nathan Wood. A'i feddwl bod o wedi sgorio ddwywaith yn erbyn y Seintiau tymor dwytha, sef o wedi gobeithio gwneud o well na fath o. Conor Roberts. Eto, tîm cartra. Yn ddigon hyderus i basio'r bel yn fyr allan o'r cefn. McManus yn codi'r bel i lwybr Daniels! Ac ergyd y Gwyddel yn syth at Calend Absalom yn y gôl. Keston Davies. Davies yn codi ben. Yn taro bel letraws reit at draed Adrian Chislovic. Chislovic yn disgwyl am y cymorth, yn croesi at y postyn pella! A rywsut, a ddi ddim i mewn! Cyfle gwirioneddol ar y postyn pella, ond Absalon yn arbed y cynnig cynta, a rywsut, nath yr ail gynnig ddim canfod yr rhwyd. Daniels at Leo Smith. Astles, fel mae o wedi gwneud mor aml pnawn ma. Yn ymlwybro ymlaen, mae'n ergydio tro ma! A taran o ergyd gan yr amddiffynnwr canol yn taro'r bar. Oedd Absalom wedi guro just gan bŵer yr ergyd. Ac Astles yn anlwcus. Dan Davies. Daniels i mewn i'r cwrt cosbi. A mae'n troi heibio i Kane Owen. A McManus gath yr ergyd i mewn tro yma. Ond yr Albanwr ddim yn dal yr ergyd fel oedd wedi gobeithio. Chislovic. Chislovic yn meddwl am ergydio, mae'n gwneud hynny! A fi o raid i Celand Absalom syrthio lawr i'r dde i'w rhwystroi. Brobl ar draws at Marriott. Cyffyrddiad gan Routledge a wedyn McManus, Brobl! Na chi arbediad! Celand Absalom yn gwneud yn wych i droi'r bel heibio'r postyn am gic gornel. A mae'n bosib y dyla Brobl di wneud yn well. Danny Davies yn codi'r bel ac yn y pen draw mae yno. Reit ar y diwedd a Ryan Brobl ar ôl methu'r cyfle blaenorol gath y peniad a gwrth i ni fynd i mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y 90 mae'r Seintiau Newydd o'r diwedd wedi mynd ar y blaen.